Takk Gísli, nýtt ár, sami Jakki, önnur vika og Brynjar Níelsson byrjar aftur á Facebook. Í ár eins og önnur ár snúast fyrstu mánuður ársins að kvelja sjálfan sig. Í janúar eða veganúar áttum við að neita okkur dýraafurðir. Í febrúar eða meistaramánuði finnum við eitthvað sem okkur finnst gott og neitum okkur það. Og í mars safna karlar mottum og neita sér þar með sjálfkrafa kynlíf. Við skulum hafa á hreinu að janúar var bókstaflega drullu vegan. Þegar við heldum að vatn gæti verið meira vegan, þá buðum við veitur upp á moldarblanda vatn og svo það væri bara til lægi að drekka það. En maður ekki barn, eða sjúklingur, eða eldri borgari. Talandi eldri borgara. Bræðurnir Viðar og Sveinbjörn Guðjónsen skutu upp kollunum í janúar eins og sokkabrúður á agnarsmáum höndum Donalds Trump. Sveinbjörni tókst að gera allt vitlaust með músarmóttum með mynd af berum konum, en það fréttnæmast að í málinu var klárlega ekki bara þessi gamaldags hlutgerfing á konum, heldur svo staðreynd að hann notar músarmóttur í markaðsetningu og verslun með varahluti í bíla. Viðar sóttist hins vegar eftir forystusæti sjálfstæðisflokksins í Reykjavík og kynnti róttækar hugmyndir sem 65 sjálfstæðismenn sem kusan í prófkjörinu heyrðu og hugsuðu Ég vil að þessi maður verði borgarstjóri í Reykjavík. Þeir vilja ekki leifa fjölkvæni. Akkur má það frelsi ekki vera? Akkur eru við svona ófrjálsir? Akkur eru svona æðislegt að þjóna hommum og lesbjum? Og svo var hann Pétur Gunnlaugsson. Hann var í einelti sem hatursglæpamaður af því það átti að vera hommakennsla í Hafnarfirði hjá 6 ára börnum. Nákvæmlega. Hvílík þvæla. Hey, þú myndir mæla með því að við myndum leifa. Jesus. En eftir síðustu vikuna í janúar brenna 2 spurningar á vörum þjóðarinnar. Er Kylie Jenner ólétt eða ekki? Og hvað snýst þetta mál með Sigríði Andersen? Ég geti miður ekki svara fyrri spurningunni en ætla að reyna að svara þeirri seinni og varpa ljósi á hvar málið stendur í dag. Þegar Sigríður Andersen útbjó tillögur að skipan dómara við landsrétt fekk hún ráðgjöf hjá Sigríði Andersen sem ráðlagði henni að fara ekki eftir tillögu nefndar sem mat hæfi umsækjanda heldur fylgja innsæi Sigríðar Andersen. Sigríður Andersen var svo dæmd í hæstarétti fyrir að fara ekki eftir listanum sem nefndin lét hana fá og í vikunni hefur Sigríður Andersen reynt að verja gjörðir Sigríðar Andersen. Meðal annars með þeim rökstuðningi að Sigríður Andersen sé sérfræðingur í málinu og þurfti því ekki að hlusta á varnaróð annarra sérfræðinga. Á fundi stjórnskipunar og eftirlitsnefndar í vikunni sagði Sigríður Andersen svo fráleitt að ráðherra beri að fara eftir ráðleggingum annarra sérfræðinga. Nema auðvitað ef sérfræðingurinn Sigríður Andersen.